Hebru bung 1. Fapa sungin Pathian ih ṭongkam. Hlanlai ah Pathian in kan pupa pawl hnenah vei tampi a phunphun in profet pawl hmangin thu a rak sim. Sikhalsehla hi ni netabik lam ahcun kan hnenah a Fapa sungin a sim a si. Cuih Fapa hmangin Pathian in lei le van a sersiam ih a netnak ah ziang hmuahhmuah nei ṭhehtu si dingin amah cu a hrilmi a si. Amah cu Pathian sunlawinak langtertu a si ih Pathian sinak famkim a nei. Huham a neimi a thu in leikhawvel le van tlolak pumpi cu a cawmdawl ih a fingkhawi. Minung pawl ih sual ngaidamnak le sual thianternak a tuah ṭheh hnuah vancung ah cungnung bik Pathian ih vorhlam ah a to. Pathian Fapa ih maksak zia. Pathian in a Fapa hnen ih a pekmi hmin cu vanmi pawl ih hmin hnakin a cungnung sawn bangtuk in a Fapa cu vanmi pawl hnak ih cungnung sawn in a ret. Ziangahtile Pathian in ziang bangtuk vancungmi hman, "Nangmah cu ka Fapa na si, tuihsun ah na Pa ah ka cang zo," a ti dah lo. Cuih tlunah ziang bangtuk vancungmi thu khalah, "Keimah cu a Pa ka si ding ih amah cu ka Fa a si ding," a ti dah lo. Sikhalsehla Pathian in a fatir leilung ih a run thlah tikah Pathian ih vancungmi hmuahhmuah in amah cu an biak ding, tiah a ti. Sikhalsehla vancungmi pawl thu ahcun Pathian in a vancungmi pawl cu thli ah a tuah ih a hnaṭuantu pawl cu mei-alh ah a tuah a si, a ti. Cule a Fapa thu ah Pathian in, "Nangmah cu Pathian na si ih na bawi tokham cu kumkhua in a hmun ding. Na minung pawl dingnak in na uk ding. Dingnak na duh ih sualnak na hua. Curuangah a si Pathian, na Pathian in a lo hril ih na rualpi pawl hnen ih a pekmi hnakin a tum cuangmi upat lungawinak a lo pek," a ti. Cule Bawipa nangmah in a hramthawk ah leilung cu na semsuah ih na kut rori in van tla khi na sersiam a si. Cu pawl cu an hloral ding, sikhalsehla nang cu na hmun ding. Annih cu puan bangin an ṭet ding a si. Angki bangin na bil ding ih hnipuan bangin an thleng aw ṭheh ding a si. Sikhalsehla nang cu nangmah keel na si ringring ih na nunnak cu cemti a nei lo, a ti. Pathian in a vanmi hnenah, "Na ral pawl cu na kephah ih ka ret hlan lo, ka vorhlam ah to aw," a ti dah lo. Cuti asile vancungmi pawl cu zoso an si? Annih cu Pathian a riantu thlarau an si ih rundamnak a ngahtu ding pawl bawm dingah Pathian ih thlahmi an si. Hebru bung 2. Rundamnak maksak. Cuti a si ruangah zinpeng zawh ih kan pial lonak dingah kan theih ciami thudik cu hnget sinsin ih kan pom a ṭul a si. Vancungmi in kan pupa pawl hnen ih an pekmi thu kha a dikmi a si tiin langter a si ih, cuih thu a ngai lo le a thlun lotu cu hremtlak an si vekin hremnak an tuar ding. Cuti asile kannih in hi tluk ih rundamnak maksak hi zianghman ih kan siar lo a si ahcun, ziangtinso hremnak ihsin kan luat thei ding? Bawipa amah rori in hi rundamnak thu cu a hmaisa bik ah a than ih, amah a theitu hmuahhmuah in a dikzia kha kan hnenah an langter zo. Cule annih ih an theihpinak a dik a si ti theihnak ah Pathian in khuaruahhar le hmuhsaknak mak a phunphun a tuah ih amah ih duhnak bangtuk in Thlarau Thianghlim ih laksawng kha a zemciar a si. Rundamnak ih in hruaitu. Pathian in a ra thleng dingmi a thu kan relmi leithar uktu dingah vancungmi a ret dah lo. Cuhnakin Ca Thianghlim in hmun khatkhat ah, "Maw Pathian, milai hi ziangso a si ih na siaherh ringring? Mihring tak ko hi ziangso a si ih a zawn na ruah? Vancungmi hnak ih niam deuh ah caan tawite sung na tuah, sunlawinak le upatnak lukhuh na khumter ih ziang hmuahhmuah uktu ah na tuah," a ti. Pathian in minung cu ziang hmuahhmuah uktu ah a tuah, a ti. Ziang hmuahhmuah timi sungah hin ziangtinkim a tel a si. Sikhalsehla atu ahcun minung hi ziang hmuahhmuah uktu a si ti kan hmu hrih lo. Asinain Jesuh cu Pathian zaangfahnak ruangah mi hmuahhmuah ai ih a thihnak ding hrangah amah cu caan tawite sung vancungmi hnakin niam deuh ah tuah a si ti kan hmu. Cule cuti ih thihnak a tuar ruangah atu ahcun sunlawinak le upatnak lukhuh khum in kan hmu. Minung tampi in Pathian sunlawinak an co thei venak dingah ziang zongza a tuahtu le a nungtertu Pathian in harsat tuarnak sungin Jesuh kha mi famkim ih a tuah cu a dikmi a si. Ziangahtile Jesuh cu rundamnak ah anmah a hruaihaitu a si. Amah in minung pawl cu an sualnak in a tlengfai ih amah le a tlenfaimi hmuahhmuah in Pa pakhat an nei tlang a si. Cuti a si ruangah Jesuh in annih pawl cu ka unau tiih kawh dingah a ning a zak lo. Amah in Pathian hnenah, "Na tuahmi cu ka unau pawl hnenah ka sim ding. An pumkhawmnak ah ka lo thangṭhat ding," a ti. Cuih tlunah Pathian cu kan rinsan ding, a ti ih hitawkah Pathian ih i pekmi nauhak pawl hnenah ka um, tiah a ti fawn. Cutiin nauhak pawl tiih a kawhmi a minung pawl cu thi le sa a neimi minung an si ruangah Jesuh khal cu anmah bangtuk in thi le sa nei ah a cang ih milai sinak thawn a nung ve. Hitiin a tuah tikah a tumtahmi cu amah a thihnak ihsin thihnak par ih thu neitu Satan kha a siatsuah ih cuticun an nun sung hmuahhmuah thih ṭih ah sal bangin khua a sami pawl luatter dingah a si. Ziangahtile a bommi pawl cu vancungmi an si lo, ti a fiang. Ca Thianghlim in a sim vekin Abraham tesinfa pawl a bawm, ti a si. Cuti a si ruangah ziangtinkim ah a unau pawl vek a si ve a ṭul ih cuti a sinak cu minung pawl in sual ngaidamnak an co theinak dingah Pathian hna a ṭuannak ahhin rinsantlak le zaangfahnak neitu puithiam sang a si theinak dingah a si. Amah rori in sualforhnak le harsatnak a tuar zo ruangah atu ah sualforhnak a tongmi pawl a bawm thei a si. Hebru bung 3. Moses hnakin Jesuh a tum sawn. Pathian ih kawh vemi Khristian unau pawl, kan zumnak hrangih puithiam sang si dingah Pathian ih a run thlahmi Jesuh thu hi ruat hnik uh. Moses cu Pathian innsung hnaṭuan ah rintlak a si bangtuk in Jesuh khal hi hnaṭuantu si dingah a hriltu Pathian hnenah rinsantlak a si. Innsaktu in a sakmi inn hnakin upatnak tam sawn a ngah. Cubangtuk in Jesuh khal Moses hnakin upatnak tam sawn ngah tlak a si. Inn hmuahhmuah cu mi pakhatkhat ih sakmi a si. Asinain ziang hmuahhmuah a saktu cu Pathian a si. Moses cu Pathian hnaṭuantu a si bangin Pathian innsang sungah rintlak hnaṭuantu a si ih Pathian in hmailam caan ih a sim leh dingmi khal a sim thei a si. Sikhalsehla Jesuh cu Pathian innsang ah hotu rinsantlak Pathian Fapa a si. Kanmah hi kan ruahsanmi kha thinlung hngetkhoh le ralṭha zetin kan kaihhnget a si ahcun a innsang kan si. Curuangah Thlarau Thianghlim in, "Tuihsun Pathian aw nan theih asile mi lungruh va si hlah uh. Nan pupa pawl Pathian dodal ih an rak si vek cun si hlah uh. Hramlak ih Pathian an hniksak ni ih an rak um vek cun um ve hlah uh. Pathian in, 'Khatawkah nan pupa pawl in in dodal ih in hniksak a si. Kum 40 sung an hrangih ka tuahmi an hmu nain,' tiah a ti. Curuangah an parah ka thin a heng ih annih cu rintlak lo an si ringring. Ka thupekmi an thlun duh lo," tiah a ti. "Ka thin a heng ih an colhnak ding hrangah ka timi ram cu an thleng hrimhrim lo ding, tiah thu ka tiam," a rak ti, tiah a ti. Zumtu u le nau pawl, a nungmi Pathian tlansan duh khop tiang ih a ṭha lomi le zumlonak thinlung nan neih lonak dingah ralring uh. Cuhnakin sualnak ih bummi nan si lonak dingah le mi lungruh nan si lonak dingah Ca Thianghlim in "Tuihsun" a timi ṭongfang hi kan hrangah sullam neimi a si sungah cun nitin tein pakhat le pakhat bawm aw sawn uh. Ziangahtile a hramthok ihsin kan rak comi thinlung hnangamnak kha a netnak tiang kan kaihhnget thei a si ahcun kan zatein Khrih ih hawipi kan si ding. Ca Thianghlim in, "Tuihsun ah Pathian aw nan theih asile nan pupa pawl in Pathian an rak dodal vek cun nan lung ruhter hlah uh," a ti. Ziangso Pathian aw a thei ih a dotu cu an si? Izipt ram ihsin Moses ih a hruaisuahmi pawl an si. Zo parah so Pathian kha kum 40 sung a thin a heng? Nelrawn ramṭhing lakah a sual ih a thimi pawl parah a si. Pathian in thu kam aw in, "An colhnak dingah ka timi ram cu an thleng hrimhrim lo ding," a ti tikah a ti duhsanmi zoso an si? Amah Pathian a dodaltu kha an si. Cutiin asile a kammi ram sungih an luh thei lonak cu an zum lo ruangah a si, ti kan hmu. Hebru bung 4. Cuih colhnak cu ngah thei dingah Pathian in thukamnak in pe zo. Cuti ih in kammi colhnak sungah thleng thei loin kan um pang lonak dingah ralring zetin um uhsi. Ziangahtile anmah ih an rak theih vekin kannih khal in Thuthang ṭha cu kan thei zo. Sikhalsehla thuthang an theihmi cu an hrangah ṭhathnemnak zianghman a um lo. Ziangahtile a theih lawng an thei ih zumnak thawn an pom duh lo. Asinain kannih a zumtu pawl hi Pathian ih a kammi colhnak a cotu sawn kan si. Pathian in, "Ka thin a heng ih an colhnak dingah ka timi ram cu an thleng hrimhrim dah lo ding, tiah thu ka kam," a timi cu a kim a si. Leilung a rak tuah ihsin a hnaṭuan cu a ṭheh thluh nain hi bangtuk in a sim. Ziangahtile Ca Thianghlim in hmun khatkhat ah ni sarih ni thu ah, "Ni sarih ni ah Pathian cu a hnaṭuannak ihsin a cawl," tiah a ti. Himi thu ah hin a sim hrihmi a um. "An colhnak dingah ka timi ram cu an thleng hrimhrim dah lo ding," a ti. Thuthang ṭha a thei hmaisatu pawl in cuih colhnak an ngah lo, ziangahtile Bawipa ih thu an thlun lo. Asinain a co ngahtu ding midang an um. Himi cu Pathian in tuihsun timi nidang pakhat a retsalnak in a fiangter a si. Kum tampi hnuah a tlun ih kan sim ciami Ca Thianghlim sung ih a um vekin Pathian in David sungin, "Tuihsun Pathian aw nan theih asile mi lungruh va si hlah uh," tiah a sim. Pathian ih kamciami colhnak kha mipi hnenah Joshua in rak pe ngah sehla, tuihsun timi nidang ih thu kha Pathian in a sim nawn lo ding. Atu vek a si ahcun Pathian cu ni sarih ni ih a colh vekin Pathian minung pawl hrangah colhnak ding a um lai. Ziangahtile Pathian ih kammi colhnak ngahtu cu Pathian a hnaṭuannak in a colh vekin an hnaṭuannak in an cawl ve ding. Curuangah Pathian ih tiammi colhnak kan co theinak dingah kan zuam thei patawp in zuam uhsi. Annih pawl in Bawipa ih thu an thlun lo ruangah an co thei lo vek cun kannih pawl pakhat hman si hram hlah uhsi. Pathian ih thu cu a nung ih a cak fawn. Kap hnih hriam ralnam hnakin a hriam sawn. Nunnak le thlarau an tonawknak le hlikthlok le thlik an peh awknak tiang a suntlang thei a si. Milai thinlung ih duhnak le ruahnak tla a thei thluh a si. Pathian hmaika ah zianghman kan thuh theimi a um lo. Pathian ih sersiammi thil hmuahhmuah cu a hmaika ah on thluhmi le pharh thluhmi bangtuk in an lang. Ni khatkhat cu amah ih hnenah thuhla kan neihmi hmuahhmuah kan phuang thluh leh ding a si. Jesuh cu Puithiam Sang a si. Curuangah kan zumnak hi khauh zetin kai hnget uhsi. Ziangahtile Pathian Fapa Jesuh cu kan Puithiam Sang maksak a si ih amah cu Pathian umnak rori ah a thleng zo. Kan Puithiam Sang cu kan ṭonṭaihnak in theihsak lotu a si lo. Kanmah vekin sualforhnak a phunphun a tong vemi a si. Asinain anih cu a sual lo. Cuti a si ruangah Pathian bawi tohkham cu ralṭha zetin pan uhsi. Cutawkah zaangfahnak a um. Cutawkah ngilneihnak kan co ding ih kan ṭul tikcaan ah zaangfahnak kan ngah ding a si. Hebru bung 5. Puithiam sang pohpoh cu mipi lak ihsin hrilmi a si ih misenpi aiawhtu ah Pathian hnaṭuantu ding ih retmi a si. A hnaṭuan cu thawinak tuah le sualthlah thawinak pek tla an si. Amah khal kimlonak a phunphun a neimi a si ruangah zianghman theihnak nei lo le a palhmi pawl parah lungnemnak a nei. Cutiin tlaksamnak a neih ve ruangah cun midang sualnak hrang lawngah si loin amah ih sualnak hrang khalah thawinak a pek a ṭul. Zokhal anmah le anmah puithiam sang ah hril aw in an khaisang aw thei lo. Aaron cu Pathian in a ko ih puithiam sang ih a can vekin zokhal Pathian kawhnak lawngin puithiam sang ah an cang thei. Cubangtuk in Khrih khal in amah le amah puithiam sang ah a khaisang aw lo. Pathian sawn in, "Nangmah cu ka fapa na si, tuihsun ah na pa ah ka cang zo," tiah a hnenah a ti. Cule hmun dang ah, "Nang cu kumkhua in puithiam na si ding, Melkhizedek puithiam si dan in na si ding," tiah a ti lala. Leilung tlun ih a um lai ah khan Jesuh in thihnak ihsin amah a run suak theitu Pathian hnenah ring zetin a au ih mitthli tla in thla a cam. Mi lungnem le pumpe awmi a si ruangah Pathian in a theisa. Pathian ih Fapa a si ko nain Pathian ih thungaitu si dingah harsat tuarnak ihsin a zir a si. Cule mi famkim ih tuah a si tikah a thu a ngaitu hmuahhmuah hrangah amah cu kumkhua rundamnak hram ah a cang. Cule Pathian in Melkhizedek ih puithiam si dan thlun in puithiam sang na si, tiah a ti. Zinpeng zawh lo ding ih ralrinnak. Hi thu ah hin sim ding tampi ka nei, sikhalsehla thu nan theithiam har tuk ruangah nan hnen ih fiangter a har zet. Tucun zirhtu si ding hman nan cu zo. Asinain Pathian thu a hramthok ihsin zirh nan ṭul lai. Rawl ngai ei nan cu nain cawhnawi nan in lai. Cawhnawi a intu cu nauhak a si lai. A ṭha le a sia theih theinak a nei hrih lo. Sikhalsehla rawl ngai cu upa hrangah a si. Annih cu thleidan thiamnak thinlung hmangin a ṭha le a sia an theithiam a si. Hebru bung 6. Cuti a si ruangah hmailam ah nor uhsi. Khristian thuthang a hramthok ih zirh awknak cu tanta in pitling zirh awknak ah feh uhsi. Ṭhathnemnak zianghman a nei lomi hnaṭuannak kan tlansan zomi cu a hramthok ihsin thok nawn hlah uhsi. Pathian kan zumnak khal a hram ihsin nolh sal hlah uhsi. Baptisma thu le kutsuannak thu pawl, mithi thawhsalnak thu le kumkhua ih thuṭhennak thu pawl tla a hram ihsin thok sal rero hlah uhsi. Hmailam sawn ah nor uhsi. Pathian lungkimnak a si le cumi sawn a si kan tuah ding. Zumnak a tlansantu pawl cu ziangtinso sual sir awknak ah an kir thei sal nawn ding? Annih cu Pathian tleunak sungih a um dahmi an rak si. Vancung laksawng a teptu an si ih Thlarau Thianghlim a cotu khal an rak si. Pathian ṭongkam a thawtzia a thei ngahtu an si ih a ra thleng dingmi san ih cahnak huham khal a teptu le a thei ngahtu an si. Cucing in an zumnak cu an tlansan. Cumi pawl sual sir awknak ih kirter sal ding cu a cang thei hrimhrim lomi a si. Ziangahtile Pathian Fapa kha thinglamtah parah an khenbet sal ih misenpi hmaiah ningzak mualpho in an tuah sal a si. Ruahti a rak hawptu leilung le lo a thlotu pawl hrangih a ṭhahnemmi rawlkung pawl a khotertu leilung cu Pathian ih thluasuahmi leilung a si. Sikhalsehla, hling le hrampi lawnglawng a khotertu leilung cu ṭhathnemnak zianghman a nei lo. Pathian camsiatnak a tong thei ih meisa in ur ṭhehmi a si leh ding. Ka duhdawtmi unau pawl, Hi bangtukin kan sim nain nannih thuhla ahcun lunghmuinak kan nei. Nannih cu thluasuahnak a ṭha deuhmi rundamnak nan nei ti kha kan thei a si. Pathian in mi a thleidang lo. Nan hnaṭuanmi siseh, Pathian nan duhdawtnak langter tahratin nan Khristian rualpi pawl nan rak bomnak le atu khalah nan bom reronak pawl hi siseh, Pathian in a cing ringring ding. Nan beiseimi cu a kimsuak theinak dingah a net tiangin teimak suah fingfing uh, ti hi kan saduhthah tum bik a si. Mi zangzel nan si ding cu kan duh lo. Sikhalsehla Pathian ih in kamciami a cotu si dingah zumnak a neitu le thinsaunak neitu pawl bangtuk ih cang dingah kan lo duhsak a si. A felmi Pathian thukamnak. Pathian in amah hnak ih a tum sawn hminsal ding dang a um lo ruangah amah le amah hminsal aw in Abraham hnenah thutiamnak a tuah. Na hnenah thu ka lo tiam, thluasuahnak ka lo pe ding ih tefa tampi na nei ding, tiah a ti. Abraham cu a thin a sau ruangah Pathian ih a tiammi a co ngah a si. Mi pakhatkhat in siat a serh tikah amah hnak ih a tummi ih hminsal in a tuah ahcun thu el awknak a um thei nawn lo. Pathian cu a tumtahmi a ṭhin dah lo. Cuih thu cu a thutiammi a cotu ding pawl hnenah fiangte ih langter a duh ruangah a thutiammi tlunah amah ih hminsal in thukamnak siatcam in a bet hrih a si. Hi thu pahnih hi thleng theih lomi an si ih Pathian khal in hi thu parah thuphan a per lo. Cuti a si ruangah amah thawn humhimnak a ngahtu kannih pawl hi tamzet ralṭhatnak le thathawhnak kan nei ih kan hmai ih ret ciami beiseinak cu khauh zetin kan pom hnget a si. Hi beiseinak hi kan nunnak hrangah lawng colhternak thirkawn bangtuk a si. Kan hrangah himnak le hnangamnak a si ruangah vancung biakinn puanzar kha lan tahratin a sung ih hmun thianghlim bik ah a thleng a si. Jesuh cu cuih hmun ah kanmah ih ai-awh in a rak thleng zo ih Melkhizedek puithiam a si dan in kumkhua puithiam sang a cang zo a si. Hebru bung 7. Puithiam Melkhizedek. Melkhizedek cu Salem khua siangpahrang a si ih Cungnung bik Pathian ih puithiam a si. Abraham cu ral a do ih siangpahrang pali a nehnak hmun ihsin a ra kir tikah Melkhizedek in a rak hmuak ih thluasuah a pek. Cule Abraham in ral hnen ih a lonmi thil ṭhenhra ṭhenkhat cu Melkhizedek a pek. Melkhizedek hmin ih tican pakhatnak cu dingnak siangpahrang ti a si. Cule amah cu Salem khua siangpahrang a si ruangah a hmin ih tican cu daihnak siangpahrang ti khal a si. Melkhizedek ih nu le pa thu le pi le pu ih thu nganmi zianghman a um lo. Amah ih suahnak siseh, a thihnak thu khal siseh, nganmi zianghman a um lo. Pathian Fapa bangtuk a si. Curuangah kumkhua in puithiam a si. Curuangah ziangtlukin mi tum a si ti cu nan thei. Mi hminthang le kan phun cithlahtu Abraham in ral hnen ih a lonmi thil hmuahhmuah ih ṭhenhra ṭhenkhat a pek. Cule Levi miphun ih tesinfa puithiam a ṭuantu pawl cu Israel mipi hnen ihsin ṭhenhra ṭhenkhat lak dingin an daan in a ti. Cuih Israel misenpi pawl cu Levi mi pawl vekin Abraham tesinfa an si ko nain ṭhenhra ṭhenkhat an pek thotho. Melkhizedek cu Levi tesinfa a si lo. Asinain Abraham hnenin ṭhenhra ṭhenkhat a lak ih Pathian thutiamnak a cotu Abraham cu thluasuah a pek. Thluasuah a petu cu thluasuah pekmi a cotu hnakin a tum deuh ti cu a fiang a si. Levi tesinfa puithiam a simi thu ahcun ṭhenhra ṭhenkhat cu a thi leh dingmi minung in an lak. Sikhalsehla Melkhizedek thu ahcun Ca Thianghlim ih a ti vekin ṭhenhra ṭhenkhat cu a nungmi in a co a si. Cule Abraham in ṭhenhra ṭhenkhat a pek tikah Levi tesinfa pawl khal ṭhenhra ṭhenkhat a petu an si ih Levi khal in a pek ve ti theih a si. Ziangahtile Levi cu a suak hrih lo nain amah a hringtu Abraham kha Melkhizedek in a ton tikah Abraham ih pum sungah a rak um zo ti a theih a si. Levi mi puithiam phun an sinak sirhsan in Daan cu Israel mi hnenah pek a si. Cule Levi mi pawl in puithiam hna an ṭuannak a famkimmi rak sisehla, puithiam phun dang, puithiam Aaron hrin si loin puithiam Melkhizedek phun a suak a ṭul lo ding. Puithiam sinak a thleng awk tikah Daan khal a thleng awk a ṭul ve. Hi thu hmuahhmuah in a sawh duhmi cu kan Bawipa cu a hrin a dang ih a phunpi sungin zohman biakṭheng ah puithiam a ṭuantu an um dah lo. Amah cu Judah hrin sung ihsin a suakmi a si ti cu mi hmuahhmuah ih theih a si. Cule Moses in puithiam thuhla a sim tikah hi Judah phun thu cu a telh dah lo. Puithiam dang pakhat. Hi thu cu thufiang sinsin a si. Melkhizedek bangtuk puithiam phun dang pakhat a suak zo. Amah cu milai ih tuahmi nunphung le Daan in puithiam cangmi a si lo. Cemti nei lo nunnak ih huham thawngin a cangmi a si. Ziangahtile Ca Thianghlim in, "Nang cu Melkhizedek puithiam si daan vekin kumkhua puithiam na si ding," tiah a ti. Curuangah Daan hlun cu san a tlai lo ih a ṭhahnem nawn lo ruangah an hnong a si. Ziangahtile Moses Daan in zianghman famkim in a tuah theimi a um lo. Cule atu ahcun Pathian kan naih theinak dingah a ṭha deuhmi ruahsannak in pek zo. Cuih tlunah Pathian ih tiamkamnak a um hrih fawn. Midang puithiam an rak si lai ah cubangtuk tiamkamnak cu a um dah lo. Sikhalsehla Jesuh cu tiamkamnak thawn puithiam a cang ih a hnenah Pathian in, "Bawipa in thukamnak fek zetin a tuah ih a thu cu a ṭhin lo ding. Nangmah cu kumkhua in puithiam na si ding," tiah a ti. Hi bangtuk ih an dan awknak in Jesuh cu a ṭha deuhmi thukamnak ih amah khaan ah a cang fawn. Cule an dan awknak phunkhat a um lala. Cumi cu ziang a si tile puithiam dang cu tampi an um ih an thih ruangah an hnaṭuan an peh thei nawn lo. Sikhalsehla Jesuh cu kumkhua in a nung ih kumkhua in puithiam a si ringring. Curuangah atu le kumkhua in amah ih sungin Pathian a pantu pawl cu a rundam thei a si. Ziangahtile kumkhua ih a nun ruangah Pathian hnenah a dilsak ringring. Cuti a si ruangah Jesuh cu kan ṭulmi a kimter theitu puithiam sang a si. Amah cu a thianghlimmi a si. Sualnak le mawhnak a nei lo. Misual pawl hnen ihsin a hran tein ṭhen a si ih van tlunah cawisang a si zo. Anih cu puithiam dang bangtuk a si lo. Puithiam dang bangtuk in nitin amah ih hrangah hmaisa bik ah sual thlah thawinak pek ih cuih hnuah misenpi hrang ih thawinak pek ti a ṭul lo. Amah ih nunnak kha a pek tikah kumkhua daih in thawinak veikhat lawng a pek a si. Moses Daan in mi famkim lo pawl kha puithiam sang ah a tuah. Sikhalsehla Moses Daan hnu ih a rami tiamkamnak thawn tuahmi Pathian thukamnak in kumkhua in a famkim ih tuahmi a Fapa kha puithiam sang ah a hril a si. Hebru bung 8. Kan puithiam sang Jesuh. Kan simmi ih a sawh duh bikmi cu vancung Pathian tohkham sunglawi vorhlam rori ah a to theitu puithiam sang kan nei timi hi a si. Hmun thianghlim bik ah puithiam sang cu a ṭuan ih cuih hmun cu minung ih sakmi puanthlam si loin Bawipa ih sakmi puanthlam ngaingai a si. Puithiam hmuahhmuah ih hnaṭuan cu Pathian hnen ih pekmi laksawng le thawinak ih pekmi ṭilva aap ding kha a si. Cubangtuk in kan puithiam sang khal in ziangtal pek ding a neih ve a ṭul. Leilung parah um sehla puithiam a ṭuan lo ding, ziangahtile Judah Daan in laksawng pekmi a aaptu dingah puithiam dang an um. Cutiin leilung ih puithiam an ṭuanmi cu vancung ih puithiam ṭuannak ih a thluathlam lawng a si. Cuvek thotho in Moses ih thuhla khalah a si. Moses in thukamnak puanthlam a sak zik tikah Pathian in a hnenah, "Tlangpar ih zohṭhim ding ka lo hmuhmi vek cekci in nan sak pei," a ti. Sikhalsehla annih ṭuanmi hnakin a ṭha deuhmi puithiam hnaṭuannak cu Jesuh hnenah pek a si zo. Pathian le a minung karlak ih Jesuh in a tuahmi thukamnak cu a ṭha deuhmi kam awknak a si bangtuk in a puithiam hnaṭuannak khal cu a ṭha deuhmi a si. A hmaisa thukamnak ah famkim lonak um hlah sehla, a neta deuh ih thukamnak cu a ṭul lo ding. Sikhalsehla Pathian in a minung pawl a mawhthluk ih, Bawipa in hitiin a sim: Israel mi le Judah mi pawl thawn thukamnak a thar in ka tuah ding caan a ra thleng cing ding. Sikhalsehla an pipu pawl an kut in an hruai ih Izipt ram ihsin an suah lai ih ka tuahmi thukamnak bangtuk cu a si lo ding. An hnen ih ka rak tuahmi thukam cu an thlun duh lo ruangah kei khal in zianghman ah ka siar hai lo, a ti. Cule Bawipa in a ra dingmi tikcu caan ah Israel mi pawl thawn hi bangtuk in thukamnak ka tuah ding. Ka daan cu an ruahnak parah ka ret ding ih an thinlung sungah ka ngan ding. Keimah hi an Pathian ka si ding ih annih cu ka minung an si ding. Zohman in an unau siseh, an ram sung ih an phunpi siseh, Bawipa thei uh, an ti awk a ṭul nawn lo ding. Ziangahtile upa bik in nauta bik tiang an zate in in thei ṭheh ding. An sualnak ka ngaidam ding ih an mawhnak khal ka ciing nawn lo ding, tiah a ti. Hi bangtuk in thukam thar thu Pathian in a sim ruangah a thukamnak a hmaisa cu a hlun ah a cang zo. Cule a hlun zomi le a ṭet zomi pawl cu a rei hlanah an hloral ding a si. Hebru bung 9. Lei le van ih Pathian biaknak. Hmaisabik thukamnak in Pathian biakdan a nei ih milai ih tuahmi biakkhawmnak hmun khal a nei. Biakinn cu puan in an sak ih a lenglam khaan cu hmun thianghlim an ti. Cutawkah mei-inn le cabuai le Pathian ih pekmi sang pawl an ret. Puanzar pahnihnak ih dunglam ah hmun thianghlim bik timi khaan a um. Cutawkah rimhmui urnak sui biakṭheng le sui ih khutmi thukam kuang tla an um. Cuih thukam kuang sungah manna sang an retnak sui beel le hnahno a cerhmi Aaron ih kianghrol le thukham pawl an ngannak lungphek pahnih khal an ret. Cuih thukam kuang parah cun Pathian sunlawinak langtertu cherub timi thlanei zuk an ret ih sual ngaithiamnak hmun tlunah an thla a pharh aw. Atu cu hivek thu famkim ih simnak tikcu a si lo. Puanthlam sungih thil an tuah dan cu hitiin a si. Puithiam pawl cu an hnaṭuan ṭuan dingah nitin tein a lenglam deuh khaan sungah an lut ih puithiam sang lawnglawng a sungta khaan sungah kum khat veikhat a lut. Amah ih sualnak le midang in thei loin sualnak an tuah pangmi sualnak hrangah thisen a keng ih Pathian a pek. Hi bangtuk an tuahmi sungin Thlarau Thianghlim in fiang zet ih a langtermi cu puanthlam lengta deuh a um lai ahcun hmun thianghlim bik fehnak lamzin a ong hrih lo, tican a si. Himi cu tahṭhimnak a si ih atu kan san hi a sawh duhmi a si. A tican cu Pathian hnenih pekmi laksawng le thawinak ṭilva pawl in Pathian a biatu pawl ih thinlung famkim in a tlengfai thei lo tinak a si. Ziangahtile cuih thawinak pawl cu rawl le tidai le thianfainak ih tuahmi thawinak thawn a pehtlaih awmi an si. Cu pawl cu a lenglam daan lawnglawng an si ih Pathian in ziang hmuahhmuah a thar in a rem hlan sung lawng ih hmanmi an si. Sikhalsehla Khrih cu thil ṭha a um ciami pawl ih tlunah puithiam sang si dingin a ra zo a si. A hnaṭuannak puanthlam cu a tum sawn ih a famkim fawn. Milai ih tuahmi puanthlam a si lo ih hi leilung tuahmi thil sungih a telmi khal a si lo. Khrih cu cuih puanthlam sungah a lut ih hmun thianghlim bik ah kumkhua daih in a thlen tikah me thisen le cawcang thisen pawl kha thawinak hrangah a keng lo. Amah ih thisen sawn a keng ih kan hrangah kumkhua rundamnak a tuahsuak a si. A thiang lo misenpi parah puithiam in me thisen le cawcang thisen le urmi cawla ih vutcam pawl kha a theh ih cumi cun biaknak lam ih kan thianfai lonak hmuahhmuah a thianfaiter a si. Cubangtuk in thianfainak a um thei a si ahcun ziangtluk in so Khrih ih thisen cun a thianfaiter sinsin ding? Kumkhua ih a nungmi Thlarau sungin a famkimmi thawinak ah amah le amah Pathian hnenah a pe aw a si. A nungmi Pathian hna kan ṭuan theinak dingah santlai lo daan thlunnak ihsin kan siaṭha thleidannak thinlung kha a thisen in a tlengfai a si. Cuti a si ruangah Pathian ih kawhmi pawl in Pathian ih a kam ciami kumkhua thluasuah an co theinak dingah thukam thar a ngaihtuahtu cu Khrih a si. Cumi a si theinak cu Khrih a thihnak thawngin a si. A thihnak in a hmaisa thukamnak hnuai an um lai ih an sualnak sung ihsin a luatter. Rocah thu kan ti ahcun rocahtu a thih hnu lawng ih thlun ding a si. Ziangahtile a nun lai ahcun a rocahmi cu hman a theih lo. A thih hnu lawngah hman a si. Curuangah a si, thukamnak hmaisa deuh hrang hmanah thisen thawn lawngin sullam a neihnak cu. Moses in a hmaisa bik ah Daan cabu sungih a ummi thukam hmuahhmuah cu misenpi hnenah a than. Cuih hnuah cawcang thisen le me thisen kha a lak ih tidai thawn a rawi hnuah hisop thinghnge fate le tuuhmul sen ṭemcihmi hmangin Daan cabu le misenpi kha a theh hai ih, nan thlun dingah Pathian ih thukamnak a lo pekmi a hngettertu cu hi thisen hi a si, tiah a ti. Cuvek thotho in Moses in thisen cu thukam puanthlam le Pathian biaknak ih an hmanmi thilri pawl ah a theh ṭheh. Daan sungih a um vekin ziang hmuahhmuah cu thisen lawngin a tlengfai ih thisen a luan lonak ahcun sual ngaidamnak a um lo. Raithawinak in sual a tlengfai. Vancung ih a ummi thil an cawncopmi pawl cu cubangtuk ih thianfaiter an ṭul. Asinain vancung ih ummi a ngaingai a simi khal in thawinak ṭha sinsin a ṭul. Cuih a ngaingai an cawncopmi thil milai ih tuahmi hmun thianghlim sungah Khrih cu a lut lo. A luhnak cu vancung a si ih atu ah kan aiawh in Pathian hmaika ah a um. Judah mi puithiam sang cu kum tinte ṭilva thisen keng tahratin hmun thianghlim bik sungah a lut. Sikhalsehla Khrih cu amah le amah thawinak ih pe aw dingin vei tampi a lut lo. Cuti si lo sehla leilung semtir ihsi cun vei tam zet a tuar a ṭul ding. Cubangtuk si loin atu san netabik a cem zawng ah hin amah le amah thawinak ah pe aw in sualnak a tlengfai theinak dingah kumkhua daih in veikhat lawng a lang. Minung cu zokhal veikhat thih keel a si. Cuih hnuah Pathian in thu a ṭhen ding. Cubangtuk in Khrih khal minung sualnak tlengfai dingah thawinak hrangah veikhat a pe aw. Cule veihnihnak a lang sal ding ih cutikah cun sualnak thu ah Hebru bung 10. Judah mi pawl ih Daan cun a ngaingai a simi kha felte le kimte in a langter thei lo. A ra thleng dingmi thil ṭha ih thluathlam lawng a si. An tuah ṭheumi raithawinak kha kum tinte an tuah ringring. Cutiin asile ziangtinso Daan ih a fialmi hi bangtuk raithawinak pawl hmangin Pathian a pantu minung pawl cu mi famkim ah a tuah thei ding? Pathian a biatu pawl an sualnak ihsin thianfaitermi rak si ngaingai hai sehla, an sual phuhrun awknak an nei nawn lo ding ih raithawinak hmuahhmuah a um nawn lo ding. Sikhalsehla thil umdan ngaingai ahcun kum tinte an sualnak an theihnak dingah raithawinak cu a rak si riangri. Ziangahtile cawcang thisen le me thisen in sualnak cu a tlengfai thei dah lo. Cubangtuk a si ruangah Leilung ih Khrih a rung lang zik tikah Pathian hnenah raithawinak le peknak cu na duhmi an si lo. Sikhalsehla ka hrangah taksa pum na remruat zo. Ṭilva pum ih pekmi mei-ur thawinak parah lungkimnak na nei lo. Sual thianfainak ding ih raithawinak khalah lungawinak na nei cuang lo. Cule Daan cabu sungih ka thuhla an nganmi vekin a hnenah, "Maw Pathian, na duhmi tuah dingin hinah ka um," ka ti, tiah a sim. A hmaisa bik ih a simmi cu raithawinak le hlanmi ah siseh, biakṭheng par ih ṭilva le sual thianfainak hrangih raithawinak ah siseh, na lungawi zawng le na duhmi khal an si lo, a ti. Hi raithawinak pawl cu daan vek ih tuahmi an si ṭheh ko nain hi bangtuk in a sim thotho. Cuih hnuah anih in, "Maw Pathian, na duhmi tuah dingah hinah ka um," tiah a ti. Curuangah Pathian in raithawinak hlun pawl cu a hnong thluh ih cuih ai ah Khrih thawinak a ret. Ziangahtile Pathian in tuahter a duhmi cu Jesuh Khrih in a tuah ṭheh ruangah amah ih taksa pum kumkhua daih in a pek awknak thawngin kan sualnak ihsin in tlengfai a si. Judah puithiam pawl in an ṭuanvo cu nitin tein an tuah ih an pek ṭheumi raithawinak cu vei tampi an pek. Sikhalsehla raithawinak in sualnak cu a tlengfai dah lo. Asinain Khrih in sualnak hrangah thawinak cu veikhat a pek ih cucu kumkhua daih a si. Cuih hnuah Pathian vorhlam kam ah a to. Cutawk ihsin Pathian in a ral pawl a kephah ih a tuah hai hlan sung a hngak. Veikhat thawinak in sualnak ihsin a tlengfaimi pawl cu kumkhua mi famkim ah a tuah a si. Cule Thlarau Thianghlim khal in a theihpinak kan hnenah a langter. A hmaisa bik ah Thlarau Thianghlim in, "Himi hi Bawipa ih ṭongkam a si. Hmailam caan ah amah thawn kan tuah dingmi thukam cu hitiin a si: Ka daan pawl an thinlung sungah ka re ding ih an ruahnak parah ka ngan ding," a ti. Cuih tlunah a sim sal ih an sualnak le an siatnak pawl cu ka cing nawn lo ding, tiah a ti. Cubangtuk in an sualnak ngaidam a si ahcun sual thawinak a ṭul nawn lo. Pathian naih uh. Curuangah u le nau pawl, Jesuh thihnak thawngin hmun thianghlim bik sungih luh theinak luatnak famkim kan nei zo. Amah in puanzar tlek tahratin lamzin thar, lamzin nung in onsak zo. Cuih puanzar cu amah ih taksa pum kha a si. Vancung ih Pathian innpi kilkhawitu dingah puithiam sang bik kan nei. Curuangah thinlung tak ngai le zumnak fel thawn Pathian cu naih uhsi. Mawhnak thinlung thianfaitermi le tidai thiang thawn tlengfaimi kan taksa pum thawn Pathian cu pan uhsi. Ruahsannak kan nei ti ih kan langtermi kha hngetkhoh zetin pom uhsi. Ziangahtile a thukamnak a kimtertu Pathian cu rintlak a si. Pakhat le pakhat zawnruatnak nei uhsi. Pakhat le pakhat bawm aw in duhdawtnak le ṭhatnak khal langter ton uhsi. Hmunkhat ih kan pumkhawm ṭheumi kha bansan hlah uhsi. Mi hrek cun an bansan nain Bawipa ih ni a nai vivo ruangah kannih cu pakhat le pakhat thazaang pe aw sinsin ding kan si. Thudik kan theih ngah hnuah sualnak kha thei cingin kan tuah vivo thotho a si ahcun Sual thianfai theinak dingah sual hrang thawinak zianghman a um nawn lo. An hrangih a tangmi an covo cu a thleng cing dingmi Pathian thuṭhennak le Pathian dodaltu pawl a kangfai ṭhehtu ding ṭihnungza meisa kha ṭih thlauhthlo in an hngak ding lawng a si thlang. Moses Daan thu a thlun lotu cu thutheitu pahnih pathum in a sual a si an tinak in a thu an relcatmi cu zaangfahnak zianghman um loin thah a si. Cuti asile Pathian Fapa ziangih a siar lotu le sualnak ihsi mi a thianfaitertu Pathian thukamnak thisen nautattu le zaangfahnak a neitu thlarau a hmuhsuamtu pawl teh ziang bangtuk in tuah an si pei? Cubangtuk minung cu ziangtluk ih a nasami hremnak an tuar ding ti kha ruat hnik uh. Ziangahtile keimah in phu ka la ding, keimah in ka lehrul ding, a ti ih tlunah Bawipa in a minung pawl cu an thu a ṭhen ding, a titu zo a si ti kan thei. A nungmi Pathian kut sungih tlak cu tuksumza a si. Hlan ih nan umdan vun ruat hnik uh. Culai ah Pathian tleunak nan hnenih a thlen pek ah khan tuarnak le harsatnak a phunphun nan tong nain cuih harsatnak in a lo neh hai lo. Vei khatkhat ah misenpi hmuh ah hmuhsuamnak le hremnak nan tong ih vei dang ah cutivek ih hmuhsuamnak le hremnak a tongtu pawl nan tuarpi ve a si. Harsatnak a tongmi thawngtla pawl parah lainatnak nan nei. Nan neihmi thilri hmuahhmuah an lo lon ṭheh tikah nan sunnak cu lungawi in nan tuar thei. Ziangahtile hi thilri hnakin a ṭha deuhmi le kumkhua in a hmun dingmi kan nei hrih a si, ti nan thei. Curuangah nan thin nau hlah uh, ziangahtile ralṭhatnak nan neih ahcun laksawng tumpi nan ngah ding a si. Pathian duhnak tuah thei dingah le a thukammi co thei dingah thinfual in um uh, ziangahtile Ca Thianghlim in, "Caan tawite hnuah a ra dingmi amah cu a thleng ding, a rei lo ding. A dingmi ka miphun in an zum ding ih an nung ding. Asinain dungsiptu an um ahcun an parah ka lung a awi lo ding," a ti. Kannih cu dungah a sip ih a hloral tami kan si lo. Rinnak nei in rundamnak a cotu sawn kan si. Hebru bung 11. Zumnak. Zumnak neih timi cu kan ruahsanmi kan ngah tengteng ding ti zum le kan mit ih kan hmuh thei lomi a um rori a si ti zum khi a si. Cubangtuk zumnak an neih ruangah khuahlan minung pawl in Pathian ih lungkimnak an co ngah. Zumnak kan neih ruangah leikhuavel le van tlolak hi Pathian ih ṭong in a tuah a si ti kan thei. Curuangah Pathian in hmuh theihmi tuahnak ah hmuh theih lomi a hmang. Abel in Pathian a zum ruangah Pathian hnenih a pekmi thawinak cu Kain ih raithawinak hnakin a ṭha deuhmi a si. A zumnak ruangah Pathian lunghmuinak a co ih miding ah cosan a si. Ziangahtile a laksawng pawl cu Pathian in a cosak. Abel cu a thi zo nain a zumnak sungin mi hnenah thu a sim lai rero. Enok kha thi loin Pathian hnenih cawisoh a sinak cu a zumnak ruangah a si. Zohman in a ruangpi an hmu lo, ziangahtile Pathian in a cawihlo a si. Ca Thianghlim sungah Pathian hnenih cawihlo a si hlanah Enok in Pathian lung a awiter, tiin a um. Zumnak lo cun zohman in Pathian lungawiter a theih lo. Ziangahtile Pathian a pantu in Pathian a um ti le amah a hawltu hnenah hawlman laksawng a pe ti an zum a ṭul a si. Noah kha hmailam thu ah Pathian in ralrinnak a pekmi a theih theinak cu a zumnak ruangah a si. Pathian thu a ngai ih lawng a tuah ih cuih lawng sungah amah le a innsang him tein an luat. Curuangah leilung cu hnonnak a tong ih Noah cu a zumnak ruangah dingnak Pathian hnen ihsin a co. Abraham cu Pathian in, "Ka lo pe ding," tiih a tiammi ram feh ding ih kawh a si tikah Pathian duhnak a thlun theinak cu a zumnak ruangah a si. Khuitawk ramah ka feh ding ti hman thei loin a khua le a ram cu a fehsan. Pathian in a tiam ciami ram sungah a zumnak in mikhual cangin a um. Pathian thutiamnak a co vemi Isak le Jakob vekin thlam sungah a um ve. Ziangahtile Pathian in kumkhua hmun ding ih hram a bunmi, ruang a zingmi le a sakmi khuapi sung um dingah a hngak. Abraham cu a tar zet zo ih Sarah khal fa nei thei nawn lo a si nain pa ih can theinak cahnak cu a zumnak thawngin a si. Pathian in a thutiamnak cu a tuahsuak ko ding tiin a zum. Abraham cu a thi cia zo tluk ih ruahmi a si nain amah sung ihsin tesinfa van ih arsi zat le tipikap ih siar cawk lo vunnel zat in an suak a si. A tlun ih kan simmi zumnak neitu pawl cu an thih tikah zumnak thawn an thi. Pathian ih a tiam ciami pawl cu an co ngah lo nain a hlavang ihsin an hmu ih an lung a awi thotho. Leilung tlunah mikhual le mivakvai an si kha langhngan in an phuang. Cubangtuk ih a thei awtu pawl cun an ta a si dingmi an ram an hawl ti a lang. An fehsanmi ram cu an siherh nawn lo. Rak siherh hai sehla kirnak tikcu an nei ko ding. Annih ih an ruahmi le an ngaimi cu ram ṭha deuh sawn vancung ram a si. Curuangah Pathian cu annih in kan Pathian tiih an kawh tikah Pathian a ning a zak lo. Ziangahtile an hrangah khuapi a tuahsak zo. Abraham cu Pathian in a hniksak tikah Pathian hnenah a fapa Isak kha thawinak ah a pek theinak cu a zumnak ruangah a si. Pathian in thu a tiammi cu Abraham a si. Sikhalsehla a fapa neihsun cu thawinak ih pe dingah a ralring cia a si. Pathian in Abraham hnenah, "Ka lo tiam ciami tesinfa pawl cu Isak ih cithlahmi an si ding," tiah a ti. Abraham ih ruahnak ahcun Pathian in Isak cu thihnak ihsin a thawhter sal ding tiin a ruat ih, a ruah vekin a thi zo tluk ih ruahmi Isak cu a pa Abraham in a nung in a tong sal ngaingai. Isak in hmailam ah thluasuahnak nan ngah ding, tiah Jakob le Esau thlaw a suahnak cu a zumnak ruangah a si. Jakob in a thih hlan deuh te ah Josef fapa pawl kha thluasuah a pe fingfingnak cu a zumnak ruangah a si. A kianghrol hngauhsan phah in Pathian a bia. Josef cu a thih zik hmanah Israel mi pawl Izipt ram ihsin an suak leh ding, tiah a simnak le a thih tikah a ruak kha ziangti ih tuah ding tiin thu a cahta ṭhehnak cu a zumnak ruangah a si. Moses nu le pa in Moses a suah hnu thla 3 sung an fate cu an thup ih duhnungza a si ruangah siangpahrang ih thupekmi el hman an ṭih lonak cu an zumnak ruangah a si. Moses cu a hung upat hnuah Izipt siangpahrang fanu ih fapa tiih kawh a duh lonak cu a zumnak ruangah a si. Caan tawite sung sualnak sungah nunnuam ih um hnakin Pathian minung pawl thawn harsatnak tuar a hril sawn. Messiah hrangih nautatnak tuar cu Izipt ram sungih lennak hmuahhmuah hnakin a man sawn tiin a ruat. Ziangahtile a hmuitinmi cu hmailam ih ngah dingmi tuarman laksawng a si. Moses cu Izipt ram siangpahrang thinhennak hman ṭih loin Izipt ram a tlansan ngamnak cu a zumnak ruangah a si. Hmuh a theih lomi Pathian hmu vekin a zum ih a kir duh hrimhrim nawn lo. Zumnak a neih ruangah Lantak Puai kha a tuah ih sangka parah thisen theh dingin thu a pek. Cubangtuk a tuahnak cu Israel mi fatir pawl kha mithattu vancungmi in that hai hlah seh tinak a si. Zumnak thawngin Israel mi pawl in Tipi Sen cu leiro vekin an tan thei. Asinain Izipt mi pawl in tan an tum ve tikah tidai in a khuh hai ih an thi ṭheh. Israel mi pawl in ni 7 sung an vel hnuah Jeriko khuapi kulhnak phar a cim ṭhehtertu cu zumnak a si. Israel mi thlingthlatu pawl a humthup ruangah Pathian thu ngai lo Jeriko khuami pawl lakah hlawhhlangnu Rahab a thih ve lonak cu a zumnak ruangah a si. Ka sim vivo hrih ding maw? Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel le profet pawl ih thuhla sim ding tampi an um nain simnak tikcu caan a um lo. Zumnak thawn ram tampi an do ih an neh. A dikmi an tuah ih Pathian thutiammi an co. Kiosa pawl ih kaa an cipter. Ṭihnungza meisa an mit ih ralnam thahnak ihsin an luat. Mi ṭawnṭai an rak si nain mi cak zet ah an cang. Raldo ah an cak ih ramdang ralkap tampi an neh. Zumnak thawngin nunau pawl ih sungkhat pawl thihnak ihsin nunter sal an si. Midang pawl cu nunnak ṭha sawn ih thawhter sal ding an duh ruangah luatnak hril loin hremnak sungih thih an hril sawn. Mihrek cu hmuhsuam le vuak an tong. Mihrek cu thir cikcin in an khih ih thawngah an thlak. Lungto in den thah an si. Hluah in tan hnih ih tan an tuar ih ralnam in thahnak an tong. Tuuphaw le mephaw hruk tahratin hmun kip ah an vakvai. An farah ih hremnak le tisiatnak an tuar. An hrangah leilung tlun hi umnak ṭha a si nawn lo. Raltlanmi bangin hramlak le tlanglak ah an vakvai ih lungpuk le leilung kua sungah an um. Zumnak an neih ruangah himi pawl hmuahhmuah hi ziangtluk porhtlak so an si. Asinain Pathian ih a tiam ciami pawl an ngah hrih lo. Ziangahtile Pathian in kan hrangah khuakhanmi ṭha deuh a neih ruangah a si. A tumtah ngaingaimi cu kanmah thawn kan hmunkhat hnu lawngah famkimnak an ngah ding ti hi a si. Hebru bung 12. Kan Pa Pathian, kannih khal hi tlukin a tammi thutheitu pawl in mero bangin in kil ruangah kan fehnak lamzin ah in dawnkhamtu thil pawl kha hlon in, in ṭawnhremtu kan sualnak thilrit cu tlansan tahratin, Kan hmai ih a ummi tlanzuamnak ah taimak suah in tlan uhsi. Kan zumnak a thoktu le a famkimtertu Jesuh kha cat loin zoh uhsi. Hmailam ih a co dingmi lungawinak kha a tumtahmi a si ruangah thinglamtah par ih ningzah thihnak hman ziangah siar loin a tuar ih atu ahcun Pathian tohkham vorhlam kap ah a to. A tuarmi pawl ruat hnik uh, misual pawl ih huatnak a zawi thei zia kha. Curuangah nannih khal thinnau le beidong in um pang hlah uh. Ziangahtile sualnak nan donak ah hin thihnak tiang ngaingai cun nan tong hrih lo so khaw. Pathian in a faate pawl nan hnenah thapeknak thu a lo simmi kha nan hngilh zo maw si? Ka fapa, Bawipa in nun a lo sim tikah ziang siar loin um hlah aw. A lo kawk tikah na thanau hlah. Ziangahtile Bawipa in a duhdawtmi cu nun a sim ih fa ih a cohlanmi cu a hrem ṭheu a si. Harsatnak cu nan Pa ih pekmi nunsimnak a si tiin tuar hram uh. Ziangahtile harsatnak nan tonmi hin Pathian in a faate ah a lo ruat a si ti a langter. A pa ih nun a sim lomi fa a um dah keel maw? A faate pawl a hrem ih nannih bul a lo hrem lo ahcun faate ngaingai nan si lo, fasawn nan si, ti a sawh ding. Leilung tlun ih kan pa le pawl ruat hnik uh, in hrem nain kannih in kan upat. Nunnak kan ngah theinak dingah thlarau lam kan Pa ih thu cu ziangtluk in so thlun sinsin ding kan si? Kan pa le pawl cun a ṭha tiin an ruat ruangah caan tawite sung in hrem. Sikhalsehla Pathian cun kanmah ih ṭhatnak hrangah le amah ih thianhlimnak kan ṭawm theinak dingah in hrem a si. Hremnak kan tuar tikah kan tuar lai ahcun kan lung in awitertu si loin kan riah in satertu a si. Sikhalsehla a hnu ahcun cubangtuk hremnak in nunsimnak a tongtu pawl cu an nunnak ah daihnak le dingnak laksawng an ngah ding. Nunsimnak le ralrin peknak. A kham zetmi nan kut thlir uhla a ṭhiami nan khuk khohter uh. A dingmi lamzin zawh vivo uhla cuticun nan ke awl kha awl lanta loin a dam ṭheh sal ding. Mi hmuahhmuah thawn rualrem tein um zuam uhla nunnak thiang in nun tum uh. Ziangahtile nunnak thiang neih lo cun zohman in Pathian an hmu thei lo ding. Pathian lainatnak kha zohman in sipsan lo dingin ralring uh. A sia a khami thingkung a hung tum ih a tur ṭha loin mi tampi zonzaihnak a pek bangtuk cu zohman si hlah uh. Nu le pa sualnak tuah hlah uh. Thlarau lam zianghman a siar lotu Esau bangtuk si hlah uh. Anih cun fa upa rocotu sinak kha rawl veikhat ei ah a zuar hlo men a si. Nan theih vekin neh hnu ah a pa ih hnen ihsin thluasuahnak ngah sal a duh nain a ngah thei nawn lo a si kha. Ziangahtile mitthli thawn ngen rero hmansehla a tuah ciami cu a ṭhin thei nawn lo. Nannih nan thlennak tlang cu Israel mi pawl an thlennak Sinai tlang bangtuk a si lo. Sinai tlang cu tham theihmi, mei a alh hluahhlomi le khuadur thimnak le thlisia le tawtawrawt tummi le a ring zetmi aw kha hmuh theih le theih thei in a um a si. Israel mi pawl in aw an theih tikah cuih aw cu thei nawn lo dingin an dil. Ziangahtile Pathian ih thupekmi Tlang a daitu cu ramsa a si khalle lungto in den thah a si ding timi aw kha an ngai ngam lo. An hmuhmi cu ṭihnung rapthlak za a si ruangah Moses hman in, "Ka ṭih tuk ih ka khur thlauhthlau," a ti. Sikhalsehla nannih nan thlennak tlang cu Zion tlang le a nungmi Pathian ih khuapi, vancungmi a thawngthawng in an umnak vancung Jerusalem a si. Vancung ah an hmin ngan cia in a ummi Pathian ih fatir pawl lungawi aipuang ih an pumkhawmnak nan thleng zo a si. Mi hmuahhmuah thuṭhentu Pathian le famkimter zomi miding pawl ih thlarau hnenah nan thleng zo. Thukam thar tuahtu palai Jesuh, Abel thisen hnakih ṭha sawn in thu a simtu Jesuh ih thehmi thisen ah nan thleng zo. Curuangah nan hnenih thu a simtu ih thu el lo dingin ralring uh. Pathian thuthang leilung tlun ih an simmi hman a eltu cu an luat lo. Vancung ihsin a simtu ih thu sinsin tla cu kan ngai lo le ziangtluk in so kan luat lo sinsin ding? Culai ahcun a aw in leilung a hnin ṭheh. Atu ahcun leilung lawng si loin vancung tiangin ka hnin ṭheh sal ding, tiah thu in tiam. Ka hnin ṭheh sal ding timi ṭong in leilung ih siammi thil hmuahhmuah hi hnin ṭheh le ṭhawn ṭheh an si ding ih hnin a theih lomi cu a tang ding, tinak a langter a si. Cuti a si ruangah lungawi aipuang in um uhsi. Ziangahtile hnin a theih lomi uknak kan co a si. Pathian hnenah kan lungawinak langter uhsila, a lungawi zawngin amah cu upatnak le ṭihzahnak thawn bia uhsi. Ziangahtile kan Pathian cu mi a kangral theitu meisa a si. Hebru bung 13. Pathian lungawiternak. Khristian unau nan si bangtuk in pakhat le pakhat duhdaw aw ringring uh. Nan inn ah mikhual tlunter uhla duhdaw uh. Cubangtuk a tuahtu pawl cu an theih loin an inn ah vancungmi an tlungter ṭheu. Thawngtlami hngilh hlah uh. Anmah thawn thawng a tlatlang bangtuk in ruat aw uh. Harsatnak a tuartu pawl hngilh hlah uh. Anmah thawn a tuartlang bangtuk in ruat aw uh. Ṭhit awknak cu zokhal in upat hmaizah ding a si. Nupi le pasal cu zumtlak in um veve hai seh. Nupa sualnak a tuahtu le ṭaangṭawm sualnak a tuahtu pawl cu thuṭhennak an tong ding. Tangka duh tuk hlah uh, nan neihmi ah nan lungkim uh, ziangahtile Pathian in, "Ka lo tlansan lo ding ih ka lo hnong lo ding," in ti. Cuti a si ruangah ralṭha in um uhsila, Bawipa cu i bawmtu a si. Ka thin a phang lo ding, mi in ziangso ka parah an tuah thei ding, tiah ti uhsi. Pathian thu a lo simtu hlan ih nan hotu pawl kha ciing ringring uh. An nun sung ih an umtlan dan le an thihnak thuhla pawl kha ruat sal uhla an zumnak khal cawng ṭha uh. Jesuh Khrih cu mizan, tuihsun le kumkhua in a hmun ringring a si. Zirhnak phun dangdang in lamzin dik ihsin lo pialter hlah hai seh. Kan thinlung thazaang cahnak cu rawl thuhla ah ei ding, ei lo ding ti ih daan sung ihsin ngah loin Pathian zaangfahnak sung ihsin ngah a ṭha sawn. Daan a thluntu pawl cu cuih an thlunmi daan in a bawm cuang lo. Judah mi pawl Pathian an biaknak ih hna a ṭuantu puithiam pawl in kan biakṭheng parih thawinak pekmi pawl kha an duhduh in an ei thei lo. Ṭilva thisen cu Judah mi puithiam sang in sual thawinak hrangah hmun thianghlim bik sungah a luhpi. Sikhalsehla cuih ṭilva ruangpum cu hnarpawn ah an ur a si. Cuti a si ruangah Jesuh a thih tikah mipi an sualnak ihsin a thisen thawn tlengfai dingah Jesuh cu khuapi lengah a thi. Curuangah kannih khal hnarpawn ah feh in a tuarmi ningzahnak tuar ve uhsi. Ziangahtile hi leitlun ah hin kumkhua a hmunmi khuapi kan nei lo. A ra lai dingmi khuapi lawng kan cuan a si. Curuangah kan thawinak ai ah thangṭhatnak cu Pathian hnenah pe ringring uhsi. Cuti kan pekmi cu kan kaa in Jesuh cu kan Bawipa a si, tiih kan phuannak a si. Ṭhatnak tuah kha hngilh hlah uhla, nan neihmi midang thawn hlawm awk ding tla hngilh hlah uh. Ziangahtile cumi cu Pathian lungawitertu thawinak an si. Nan hruaitu pawl thu ngai uhla, an thupekmi bangin thlun uh. An hnaṭuan dan cu Pathian hmaiah an phuang ṭheh leh ding ruangah cawl loin an lo kilkhawinak hi a si. An thu nan ngai asile lungawi aipuangin an hna an ṭuan ding. An thu nan thlun lo asile riahsiatnak thawn an ṭuan ding ih cumi cu nan hrangah zianghman ṭhathnemnak a um lo ding. Kan hrangah thla cam ringring uh. A dikmi kha tuah kan duh ringringmi a si ruangah siaṭha thleidannak kan thinlung cu a thiang a si. Nan hnenah Pathian in in thlenter sal cing hram dingin napi in thlacam uh, tiah ka lo dil a si. A netnak thlacamnak. Raithawinak ih a nun a peknak ruangah tuukhal tum kan Bawipa Jesuh cu Pathian in thihnak ihsin a thoter zo. Cule a thihnak sungin kumkhua thukamnak cu a hngetter zo. Daihnak Pathian in amah ih duhmi nan tuah theinak dingah nan ṭulmi thil ṭha hmuahhmuah lo pe hram seh. Cule Jesuh Khrih hmangin a duhmi cu kan sungah tuah hram seh. Kumkhua in kumkhua tiang Khrih cu sunloih si ko seh. Amen. A netnak ṭongkam. U le nau tla, ka cakuat hi a sau lem lo ruangah hiti in thapeknak thu ka lo simmi hi thinsau zetin rak ngai uh, tiah ka lo dil. Kan unau Timote cu thawng sung ihsin a suak zo ti ka lo theihter duh a si. A thlen man asile nanmah tong ding ih ka rat tikah ka rak hruai ding. Nan hruaitu pawl le Pathian minung pawl an zate hnenah kan cibai buknak in rak simsak uh. Italy ram ih a ummi unau pawl khal in cibai an lo buk a si. Pathian zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh.